Mina ngazi ukuthi usala lunqa kwendizeni wancinzwa inkalankala emanzini emntanami yoshintsha ubulili wathuka inhlamba bomthetho bayokujijela amasonke sethula umuntu uthule lethula umntanami uzobuya ngoba ingane ayingasondeli emkhunjini waphakade ngiyazoshowa sezibuka umkhumbumenze egodini lawa bengingamazi ukuqoqa isimilo somntwana osakhulayo. Siphiwo sami wangikhumbuza ekhaya, wangikhumbuza ngisemncane ngisala lemsamo ngivundle lithi lisemponoza nkomo ngivukise wenyamazane ngiqukula igula lami ngibheke esibayeni ngibuka ukutshakadula kwamathole emadlelweni sibanga izindlwane siqhathe zingqole qhuma inqindi lothi liphakama sesihlala iqanda lenjolwane okungapheli kuyahlola laze lafe lihle kakhulu laze lafe lihle kakhulu ngezingahlabi ngakumisa ziyafohla dadewethu kababa ziqabelusi befumbethe umhlanga bethi bayazigweba zibabele kwamhlambuze lusile zilala kwabanye zimitha kwabanye ziyogana abanye uqobo lengwanekwane enenxeba ke iyakhaba umisilemele balalo baba kanoyise madoda sasithi kohamba insizwa kosala izibongo kwaqubuka imkhaba konoyise baphenduka ontombi kayise bagalela kwamponjwana badluloyise noma ngabe sikusiphi isahluko nesisukulwane nakuba umhlaba usujikile kodwa amponjwana yohlale ihlazo kumanina ungaze ushawe ingebhe uma ungufalabo ubona sigugele emakhaya kubo uzuzisola ukuthi zadla mthimuni ichilo likubo vusmusi inkomo zoyise zolobola amadungamuzi shwele zulu imithi yakithi eligugu ibiyela majalida belungu umhlaba obaba omkhulu bawudayise ngoti kwaphenduka izizumbulu sinisele emgodleni ondliwa nkulu lesingabazi ubusika nehlobo kuconsa izithukuthuku sidinga inkonzo yokukhuleka kokhokho nokhulugulwana njengesisukulwane esidabukisayo nesidabukileyo ngokwenkonzo yekamelo nje vo okusikitazayo ihlekisana ihlomelene kwagcina endulo ukuthola intokozo esuke enzulini zemizwa yentokozo konke okubuka kukuhle emehlweni ethu kuphethe ithuna ekugcineni shwela kukohlahla sakuka namaxolo ushabalele ubuhle basendulo oguga mzimba salanhliziyo into asahlobo iphenduka ikwindlu lokunto asabusika ubusiyana ehlobo sekuyefana sibhije emsamo impica abadala ukube kuyabuyela osinsi kamama engabe kudala mina ngabuyela bheka ngoba kwakuligugu ikhona okulihlazo ikhona okusithumisayo lokho kwakhayo ikhona esikuchithayo bese lokho kusidukisayo kuba ikhona esikufukamelayo Jomani yaduka iminyakanyaka mntakababa yasi ngikhumbule emandulo thana ndaba ezitha ngoba ngizwala ebukhosini bayede nabe silo sengicela ukwehlela ngezansi imbongi yasebukhosini emanxiweni khehla lami amathemba ahlabelela ihubo lokuyemuka inhliziyo yami akusiyona inkamba bebuza incane umhuzuko kodwa yantsontsotho makusipho amathemba okubuyela kwelakithi ukumemeza kwendodana yami kuyangithunuka inkenenezo kwehlonono kosesibhubhu inkenenezo kwenyenhle phansi kwengongoni baba ngiqukula ungibeke ethangeni ungichazele ngemvelaphi yami kwenile emanxiweni indundundu zashaza shantshule enqolobaneni konakela imbewu mntanami uma ngachaza ngemvelaphi yonsundu ngamele ngithi kwasukasukela ngoba kwakukhona isizwe samaZulu esasiphithizela abansundu abenguni abantu abangoni yafika imsinto okugqinyeka yabasedungamuzi kwavukelana imibuso sakhombana ngenzumbane kwakhalikwa kogobhoza umfula wegazi mntanami omhlophe eqhuma onsundu phambili ngonyama yayiginga indlovu wafalaza uzulu omnyama kamalandela yakhumbula mntanami isikole sasendulo esasifundisa emkhaphiyana ukuba ngamadoda lapho kwakuvela amaqhawe namavaka siphundlana ngamahlamvu endende kwaluseni siqhumisana amapopo kulowo izimpi zabafana ngokuhlukana kwegodi zimbelana imgodi siphose phakathi kuqhuma udede wenqindi sixubhisane sifunyisane kwakhiwa amaqhawe esigodi namhla isekho insizwa sekwasalo ngabe ngensizwa abagabe ngensimbi ekitaze ephimisa umlilo ikhafula ukufa imvelaphi yakho mntanami uyinzalo kwaphunga nomageba uyinzalo kaNdaba uyisizukulwane esikadingana nasenza ngakhona kaJama bambelele kokwakini silandele isinto sakho ugcina amasiko impepho yesizwe mntanami yakhala insingizwa nanele ufuku esihosheni kwandiza inkonjane
Yayithela imvula yenyembezi zonsundu othelwe ngenkova emehlweni kwazululeka ingqondo. Inyoni emhlophe ikhomba ngophakathi kwelengabadi. Sekwasala inxiwa bawethi bafudukela kwelamankengane inyoni ezafike zanyamasi zangawalokotha sawalokotha thina isihliziyo zenkukhu. Namhla sikhondeme sikokomele luwe nathi izibuthu lusikonofela usizi ziswambithu lunathi ibhodongo. Asibuye ekuduneni hlangana mhlathwaza nayo ingcweti iyikwala sosuthu. Imkhumi silingena intondolo ntanga zamashiya zigawule zabeka lawa amaphisi.